jachon programo bela joine Mobile avate pang ting tekete Ayang dedek Akor janga tumti penan dotek wangve Facebook, Instagram longar je kang vaya joine Sarpi mara tuma bangke kang bodunlo Kang bodunlo Kang bodunlo 5G akai ati pensi ka kong long akai Ajo anarlo chinine ke juri dun Alo ke sar pupe api ke sar pupe kedun makedun Alo cepi jotek wangve amoy kang lim atum saide amat Ay nolo makai 5G akai ati pen ka kong long akai Kesar ta kesar lo ke chota ke batlo Ke krita ke krilo papu ta ke teklo Mekta che char rim rim lo ajo sika che char chotlo sota jok tang lo akan kang ke un elo akan duk chotlo moy sorup sorap nang berup upang le dota kali pute iPhone Pro Max 6PG anta 5G akai amat ave detlo non ke ay nolo makai 5G akai ati pen ka kong long akai amat ningoyong sarte 5G akai ati pen ka kong long akai is tema non lom chatang klong kong long news channel Jat lepak lag dek dota sarpi mar sarmar kacing Ki kang bo ke first class channel lo kong long news tan bang sarte mite Auto pendiere ke pona tumtado AI pen video keselam tumtado Ajok ke pajue tumtado anta kong long news channel long klang kle Ay tema 5G akai ati pensi kakong long popot Ara kilo ken krang set lolat ikoy rapoy Tanesian lun pode Chocobo bolero uncle ceman lang neta Moy sorup sorap nang berup Bangle dota kali pute iPhone Pro Max 6PG Anta 5G akai amat ave detlo non ke Ay nolo makai 5G akai ati pen ka kong long akai amat